Aasiammiu Kangerlussuarmi ukiorpassuarni najugaqarsimasoq. Maannalu ukiuni 36-ni Danmarkimi najugalik Lisa Thorin. Minutsini 25-ni oqaluasaartipparput. Ataatama anaanaga aperisimavaa nukammitaavana angutaataa qanoq kingulliasik. Anaanaga oqarsimavoq Reimer. Aasi Reimerersoq. Isiginnaarluarisi. Mønimiippugut, Qeqertaq Sjællandip kujataatungaaniittoq. Maani Qeqertami inuit 9000-it missaanniittut najugaqarput. Taakkunanilu ilaavoq Aasiammiu Lisa Thorin. 1955-imi nuuvunga november 14-ianni Aasianni. Aasianni Alanngunnguami inunngorpunga. Immaqa sissap qulinnguani. Aatakassakkut illuanni anaanakkut nuunngikkallatta illumut allamut. Aatakassakkut peroriartorpugut angajulliit. Taava 60 ingerlaneranni anaanakkut illutaarput qaqqap tunuani. Tassunga nuuppugut. 66. Tassa ilaqutariit illoriit juullisiortut aanakkunni. Nukappiaqqanivissat. Ilannguit soorunami toqornikuupput. Uagut qatanngutigiissut arfineq-marluk suli tassa uumasorsuuvugut. Lisa Thorin nammineq oqarnerattuut Aasianni 1955-imi inunngorpoq. Qatanngutigiillutillu arfineq-marluullutik. Lisa Thorinip Aasianni meeraanini ima oqaluttuaraa. Aqqaluersaakka sammisaqaakka. Qaqqap tunuani nuukkatta imersuarmut ungasinnginnatta aneeruttarpagut, imersuakka aassallugu kakilisanniaataa eqaluaqqallu. Ullut tamangajassannut aasarparput tavalluta. Taakku sammisarpakka kisianni Aqqalussama aleqarakasimi kamaattaramik aleqarakasimi taallunga. Kamaakkaangami. Ataatama sukuutsiliukkaminga qisuit. Eqqatsinni sisusarama namminerlu Aqqalussama taanna saperlugu. Mannissarpallaarama aleqarakasik. Ila. Saperlungalu. Kamaattaraminga tullerma taassuma Aqqalu. Lisa aperaara meeraanermini kimut qanissimanersoq akivorlu. Ataatama paneerarivaanga. Pingasunik paneqaraluarpoq. Uanga kisianni ataatartorujussuugama uanga sammillugu unnuakkut 11-kkama suliartuleraanga ilagalugu. Natermi atsanni matrasserlunga tutillugu utaqqisarpara. Malersugarisarpara taava sammillugu attuallugu qiivi nuttullugit. Angut, uanga qaniginersaavara. Taanna oqarsimasoq una assersuaq peerniaruk annippallaaqaaq. Lisa 1955-imi inunngorpoq. Taamaammat Aasianni 1961-imi atualerluni. Atualeratta første klassiulluta arnaq anguterpassuit ikattorpassuuvugut. Atuarfikkut kammeqarfimmi tassani atualerpugut. Pissanganalaartorujuuvoq, Svittujaaq ingerlanerani, ukiut ataatsit ingerlanerani, qallunaannginnarnimmi immaqa atuartitseqarluta kalaallinik, kalaallisoortalernikuugatta taava fjerde klassiulluta. Immaqa qallunaatut ilikkajaartorujuuvugut, qallunaat sulisartut ilaanni malersortarpagut immaqa. Motorcykelertut uani ilaarusulluta imaattuani. Pakaasiani sinaani. Ilaasarpugut taakkuninnga taavalu atuaqatigut qallunajaqqat kammagaagut Leif Aitikkut Pania Naaja Taavalu nakorsakkut pania maj, nej, maj. Ataakassakkut qulaani illoqaramik. Taakkua pinnguaqatigisarakkit atuareeraangatta. Qallunaatut bla, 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 ilikkajaarnikuuvunga. Immaqa atuarfimminngaanniit taakani pinnguaqatigigakkit uanga immikkoortitsineq ajorama atuaqatikkalu qallunaajaqqallu pinnguaqatigisarakkit. Taamaattumik ullumimut tikillugu qanoq oqassuunga. Atorpara taanna inuuneq. Ila inoqatinnut imaaliornanga. Aasiaat ilisarnartorsuaq taanna. Immaqa tamaat makku blokkit sanalerneranut allaat eqqaamavakka. Taamani 1960-ikkunni Aasiaat qanormita ippa? Illoqarfik nuannertorujuuvoq. Uatsinnut tamatta nalunata. Kikkut sumi najugallit ornissinnaallugit. Sumut unammukaraanni sualummik poorskikkunni ilaanni Akunnaamik pisuttarpugut sikukkut. Qimussit aqqusaat atuaannarlugit uteriarlutalu. Lisa 1969-imi apersortinnini ima oqaluttuaraa. Aa, apersortikkatta nuannertorujuuvoq kisima Pertip Poulu kjoleqaratta qallunaatut. Ilanngutaarmi kalaallisooramik. Uagut aanarput, aanakassapput, qujaarnikuugami tamakkuninnga sanaanngitsoorluta, qanoq oqassuunga. Kalaallisuunik. Siulliit taakku juunimi qeqartut isiginnaaratsigu oqaluffittaami pikaniilluta. Angutit marluk taartikkamik. Uu, imaaliorluta arnaqatigullu. Naa, ila uagut qeqalerutta immaqa taartissaq. Immaqa sunaaffa kiammik. Taakku uagut tullinnguukkatta oktoberip 19-ianni qeqaratta. 69-imi. Naggataatigut nerliviliarpugut. Ilagut qiviartaqattaarlugit tamakku Vilniusassuit imaalillugit. Nalugatsigit aatsaat misilikkatsigit. Taava qeqareeratta oqaluffimmeeratta angerlaratta immaqa silami assiitittussaallunga sunaaffa, illup imaalinerani tipi naagakku. Soorlu uanittusunnittut. Sunaaffa unersunnilersimallunga. Nalullugumi sunaaffa kiagussimariarama unersunnilersimallunga. Oqanngilanga tassa silamiikka iseqqaratta tunisissiassakka tunisikkama immaqa. Radiobånditalik immaqa. Imagine, John Lennon, båndita, James Last. Ataatama nalunnginnami suut nuannarinngikkakka. Taamaaleriarluta ullup ingerlanerani langstuetaarnikuugatta kimmikkaallit. Ullup ingerlanerani tassami ilaquttagut ajorpugut. Taava aqaguaneertaratta arnaannaalluta ilagiilluta. Børnehave pikani qulaaninngaanniit eqqarsarpugut immaqa sukuutsertuugutta. Taakkuninnga langstuelitsinni. Aatsaat taama sukuutsaalugu iluartigisoq ammukajaakkut. Kioskip tunuanut sangugaangatta. Sunaaffami sivitsortut takullugit sangusaarutigisimanermut kimmiit sangullutik. Aasiaat nipilersortartoqarfissuuvoq, taamaammat Lisap qitigiartarsimanerminnik ima oqaluttuarpoq. Pingasunngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq qitsissinnaagatta. Nipilersortartunik ulikkaaratta Aasianni. Kisianni anaana oqartarami sapaatip-akunnerani marloriaannaq qitsittassuutit. Pingasunngorneq, tallimanngorneq imaluunniit arfininngorneq. Aamma qinunissara ilaa oorami 5 kroner. Qinunissara nuannarineq erruigaluarmat saneraluarmat anaanakkut vamsertut. Aperisinnaanagit anaanaga pileq nukassuuit. Qitsikkusukkaluartoq 5 kroner tuninga arpaannaq. Tappikaniittaqaagut ukiorpassuit qitsikkiarluta, tassami sapaatip-akunneri marloriarluta. Taava kisianni uatsinni ilaanni pillalaartaratta uani nukarlerulaannguit ilagalugit aatagassaammat umiatsiaani Ipararsuarmut. Qeqertaannguaq aatagassamik illuata akiani taakunga ikaarluta. Tuperiartorluta. Kisianni pikkut isigalugu qitsittorsuit usooralugullu. Taava soraaleraangatta ima ikumatitsisaratta aggerniassammata. Pillutik ilai ipullutik takkuttarput. Ilagisarluta tukkusarlutillu tassani tupermi. Aasiaat qanga qimappit soorlu? 76-imi. 76-imi Aasiaat qimappakka, suliffittaarama Kangerlussuarmi. Soorunami anaanakkut apereqqaarpakka. Suliffeqaraluarlunga Aasianni kisianni inissaaleqineq aamma taanna apeqqutaagami ila. Taava Kammammap aleqaa Kangerlussuarmi feriarluni tikinnikuusoq immaqa. Pilerpaa Lisa Kangerlussuarmi suliartornerai suliffissaarlutillu inissaqarputit. Kia naapeerniassasoq. Taavaniippugut ukiorpaalussuit. Kangerlussuarmiut inooqatigiinnerput nuannersorujuugami. Inuppassuit assigiinngitsut, nunani allaminngaanneersorpassuit qatanngutitut soorlu najoqatigiikkatta ilaa. Ataatsimoortuarluta ilagittuarluta sulineq, ilagiinneq, sininneq. Soorunami aamma nunamukartarlutalu Sermersuarmut taagunnartarpugut angalaarlutalu. Sammisaqartaqaagut Kangerlussuaq periarfissanik ulikkaarami. Lisa Thorin soraarnertut maanna inuuvoq. Ukiunilu 36-ni Mønimi najugaqarluni. Lisa aperaara ilinniagaqarnersoq. Atuaannarnikuuvunga. 7. klassinnut tikillugu. Tassanngaanniit tassa anaanakkut ikiorlunga aallartippakka qatanngutikkalu. Qatanngutikka maanga aallaraangatta ila aamma tapersersorlugu uaguutissaanni pajuttarlugit imaluunniit raatiussaanni suni. Amigaateqartikkusunnginnakkit qatanngutikka anaanakkullu. Tassa taamani 7. klassiminngaanniit timimisoormi suleriarsinnarlunga taava napparsimaviup immaqa iggavianni sulivunga. Taava nakorsakkunni aamma kiffaallunga ukiungajak. Aperimmannga, Lisa, puisi kujaani siatissinnaavit? Taamanikkummi uanga 16-iinnaqarlunga. Angoramma uffa misilinnikuunanga. Angoramma tassa ajunngilarmi nakorsaqateqaaqquniaraat immaqa. Nakorsakkunni atipallak aperalugu qanoq iliortarpa qanoq tassa taamaali taamannak. Uanga puisi neqaani uanga siattami ussernikuunngilanga. Majuarama aallartippakka tassa. Naatsiiat uiarsinnarlugit katerorlutik salaasiaraakka uunartumik. Taamalaarlugit puisi siappara miseqqarnialeqaara puisi tassaniitiinnarlugu ingammik. Kaavitikkaluarukku, kaavitikkaluarukku. Ajunngilarmi tassa nammineq nerivaat, oqaaseqartanngillat naluara mamarsersimanersoq. Ilimananngilaq. Tassa sulisarlunga, Karlshamn sulisarama iggavimmi ukiorparujuit. Taava naartusinnaanngeriarama eqqarsarpunga immaqa børnehavemi sulileruma immaqa naggorissinerussaaq. Taava børnehavemi sulilerama aamma iluaqutaanngilaq. Kisianni aatsaat maanga nuukkatta aatsaat naartulerpunga. Ukiutoqqami immaqa 81, 82. Kangerlussuarmi. Sulisarunartuaannaq uanga ukiutoqqami immaqa tamaasa juullimi killilerlunga. Ajutsitaara asannippasinnermut ajunngilaq. Lisa inooqatinilu Palle Reimer ukiuni 46-ni najorput. Taakku Kangerlussuarmi 1980-imi naapipput. Aappani qanormita naapippaa? Silasiortuusoq. Tassami aamma anguterpassuaqarami taava soorlu ajuutigerusukkaanni. Ningartoqannginnguassanngilarlu. Naa takorisaarakku niui sissangasut. Allat soorlu aatakassanga. Naa ajuutigiummerlunga ila. Ilaanni isigisarlunga ajorani pajunga. Pilluta qanilliartorluta tikippugut. 80-imi. Inuuneq qallunasserinikuunani aamma ila kisianni aamma ajunngilaq. Qallunasserinikuunani qallunaajutitaarama ataatama anaanaga aperisimavaa nukammitaavana angutaataa qanoq kinguliasik. Anaanaga oqarsimavoq Reimer. Aasi Reimerersoq. Angutaatikoq Reimerimik kinguliaqaaq kalaallit. Anaanama pilersimavoq uummaa Reimerimik ilaqutaqarputit. Reimerersuaq aatakassama immaqa. Aasannut qallunaat ilagerusuttarmanga ajutanngisarpara kisianni aasannut ilagerusunngimmanga. Pilerpara ilagerusunngikkumma Aasiannut taava qallunaat uanga ilaaqqissanngilanga. Ilaasukassaaq. Aatakassaaq angutaatitaaq qanoq ippa. Uani niui ajorneq. Lisa ukiuni 36-ni Danmarkimi najugaqarpoq. Taamaammat aperaara: Suli qanoq kalaaliutigivit? Kalaaliuvunga. Kisianni oqarluttalernera aamma maluginikuuara kanngunaraluarsinnarluni. Kanngunaraluarsinnarluni kisianni aamma imminut illaatiginarpoq. Uannut illaatigisarpunga imaluunniit aajutut angajoralugu oqaluukkaangat ilaanni oqarluttaratta. Kisianni atorpara uanga kalaallit oqaasiat aqaatsinut, aappannut ullornullu aqaatsit, inoqatinnut kalaallisuaqarlugit. Kalaallit oqaasiinik naluara puigornikuunngilakka, aamma attaarput. Taamani takorloortarpara Aasiammiutut assut oqaluttoq Vaartimi najugaqaraluarluni ukiorpassuit taava. Uanga naluara sumiutut oqalunnerlunga. Kangerlussuarmi taava nipiassiinngitsut tusaanikuunermut Kujataarmiut, Aasiammiut, Tunumiut, Avannaamiut, norskit, svenskit, Islandimiut, Amerikamiut, ila tamakku tusaanikuullugit. Naluara Aasiammiutut. Aasiammiutut oqalupputit. Aa, taakku qujanartoq. Aa, qujanartoq. Lisa, takutitassaqarpunga. Takulaarpoq. Aluu, Aleqaaq. Aqqalussiammi sisamaasunga taamani taasaatsinnit. Eqqaamasannik oqaluttuarilaarniarpakkit. Ukiut 60-it sinnerlugit eqqaamasaqaraluarlunga sivikitsunnguamik oqaluttuarissagukkit, ajornakusoorpoq. Taamaattumik suna tamaat immaqa qarsoq pillugu oqaluttuarissagukkit. Isaritsilaassagukkit oqaatsit ataasiakkaat atorlugit, Tukkortoq, asannittoq, qanilaartoq, qiimasoq, illarumatorlu. Taakku immaqa ilinnut ilisarnaataalluarput. Sapaatinngoraangat ullaakkut makikkutta. Sunaaffa torersaanersuaqartartussaasoq. Torersaanersuaqartussaasoq asaana. Anaanakkut ilissilu suliarisartakkasi. Taava nukaralu pissuatsigut. Naalanngiarta. Ingerlaannaq angissugut. Tasiorluta. Naalanngiaqatigisarpatsigut. Tusarnaaqqissaarlugu. Kingornatigut oqaluttuupparma tassagooq illit sapaatip-akunneri suliaqarnaatsiareeravit sapaammi feriataarniassagavit naalanngiaqatigisaratsigut. Tusaqqilaarlugit qanoq ippa? Aa, nuanneqaaq. Tassa uanga ilaanni feriusuttaarama ila aaju illulerisorsuunnginnami, atuarnerugami atuakkaminillu taavalu ataatama atuagaq ataanik. Uanga illulerinerugama taavalu meeqqat paarinerullugit. Taavalu aamma meeqqat allat paariartortarlugit immaqa. Mungasinngisatsinni ajugallit paariartortarlugit ilaannikkut akissarsiutigilaarlugu. Taava eqqarsarnikuuara sapaatikkua feertarusullunga. Aqqalussakka taakku nukarliit assaat erniarlugit assaat erriarlugit naalanngiaqatigisarakka. Tassa feerfiga. Feerfik torrak alla. Qanoq ila illulerineq qimalaarlugu oqaluffimmi qimaalaarluni uanga ferilaarallarlagila taamani. Siunissamummita Liisa qanoq pilersaaruteqarpa? Siunissami ajornarami massakkut piffissaqartorujuugama ernerput ilaanni aasakkut ikiornerusarparput illuanni Næstvedimi. Taava sila tullinnguuppoq, silalerinissaq, nunalalerinissaq. Liisa, tassa inuuneq killeqarpoq aamma tamatta toqusussaavugut. Sumi ilisarimaarpit? Aa, tassa maani najugaqarfinni ilimagaara ila, eqqartuisarpugut sumi, tassami sumi toqugutta sumi ilisaassanersugut taama eqqartortarparput ernerpullu aapparalu. Maaniinnera uanga, iluarigakku maani inuunera kingulleq immaqa aamma kinguneqartariaqarpoq maani iliversillunga. Ilai nassiunneqartarput ila, Kalaallit Nunaannut massakkut ajornanngitsorsuuvoq, arsakkut nassarlugit ilagalugit ila aallaqatigalugit tappuinnarsinnaalluni. Kisianni aamma ilaqutariit assigiinngitsuniikkatta uanga qakku ilakka uanga aamma taakku qanigisarigakkit taakku alakkartarumaarpaannga.